Уи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъахэ, фи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэ. Бжьыхьэ пщэдджыжь дахащэщ къытхуэунэхуар. Зыщыдмыгъэнщӏу зыжьэдыдощэр хэкум и хьэуар. Атӏэ адэжь щӏыналъэм и ӏэфӏагъыр нэхъри кууэ зэхащӏэр абы пэӏэщӏэу псэухэм. Нобэ ди хьэщӏэщ илъэс зыбжанэ хъуауэ Тыркур зи псэупӏэ хъуа Ботэщей щыщ пщащэ Хьэбэчхэ Фаризэ, и хъыджэбз цӏыкӏухэр и гъусэу. Фаризэ, Дахэжан, Жансэрей, фи пщэдджыжь фӏыху фыкъеблагъэ. Фӏыкӏэ дыкъеблагъэ. Тхьэ фигъэпсэухэ фыкъызэрытхуэкӏуам папщӏэ, Фаризэ-тӏэ, иджысту хэкум ущохьэщӏэ, ауэ тӏэкӏу дгъэзэжи и гугъу тщӏыжыну дыхуейт, мис а Тыркум укъыщыхутам, абы унагъуэ быщӏэри укӏуэжауэ аращи, япэрей илъэсхэр дауэ бгъэкӏуа хэкум упэӏэщӏэу? Ипэрей илъэсхэр тӏэкӏу нэхъ хьэлъэт. Сыту жыпӏэмэ, тыркубзэри щӏагъуэ сымыцӏыхуу сыкӏуа. Хэт сыт узэрепсэлъэнури умыщӏу, ауэ адыгэхэр куэд, хуабжьу куэд. Нэхъ адыгэбзэ зыцӏыхуу, нэхъ къабзэу псэлъэфхэр къысхуашэурэ, тӏэкӏу си зэш трагъэуурэ дыкӏуа. Сэри хуэмурэ бзэр зэзгъащӏэри, нэхъ куэдрэ дыкъакӏуэурэ дощӏ хэкум сытми. Нэхъ. Сыт хуэдэ къалэ фызыщыпсэур? Токат къалэм допсэу. Хуабжьу куэд адыгэр. Иджы бзэри къэсцӏыхуащи, нэхъри и куэдагъыр зыхэсщӏэ сыхъуа, нэхъри я лъэщагъри къызгурыӏуэ хъуа адыгэу дэс. Гугъуу щыта бзэр зэбгъэщӏэныр хэт абыкӏэ къыпщхьэпар? Бзэр ипэ дыдэ сыщыхуэмейтэр зэзгъэщӏэнуи, щӏыпӏэ дыкӏуэмэ, куэду ирипсалъэу, куэду, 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 е мы цӏыхум ицӏыхукъым жаӏэтэкъым. Тӏэкӏу къызэхьэлъэкӏт, сыхуэмей сыхъут. Сахыхьэху. Итӏанэ уже си закъуэ сыкъежьэми, ныбжьэгъу зытӏущи къысхуэхъури ди гъунэгъу сытхэм ахэм сыкӏуэрэ нэхъ зэзгъэщӏэн сыхъуа. Ахэм я сэбэпыныгъэкӏэ гъунэгъухэр ныбжьэгъу щыуимыӏэкӏэ пхузэгъащӏэкъым. Ди унагъуэр зэрыткӏэ адыгэбзэ зэрыпсалъэхэр тыркубзи къыхамыгъэхьу мэшэлыхь апхуэдэхэм. Аращи, мыхэм уахэсыху тыркубзэ пщӏэнукъым жаӏэурэ ди ӏыхьлыхэри Ну, щӏэнэкӏалъэ сащӏт тӏэкӏу. Арати, дыкъежьэурэ тучаным дыкӏуэм, кином дыкӏуэм, дэнэ умыкӏуэми тыркубзэ. Абдеймрэ. Фи унагъуэм и тхыдэм тӏэкӏу нэӏуасэ дыхуэщӏ. Сыт хуэдэхэ ахэр? Мыбыкӏэ икӏауэ щыт езыр дауэ къыщыхута хъуа Токат къалэм? Ахэр зауэ лъэхъэнэм икӏахэм ящыщхэр. Ипэхэм хэкум щрахуам Исмаилрэ Айшэтрэ жо зэщхьэгъуситӏ икӏри, ахэм къатехъукӏара. Етхуанэ лӏэщӏыгъуэм дэ дахэт мис. Лӏэщӏыгъуитху хъуауэ щыгъуэгурыкӏуауэ кърокӏуэкӏхэ. Нобэ къыздэсми ди дадэм ецӏыхуж бзэм щхьэ бэлыхьу ятелъар, тыркубзэкӏэ фыпсэлъэну, адыгэбзэкӏэ фымыпсалъэ жаӏэурэ. Зы псалъэ адыгэу жыпӏамэ, унагъуэм уагъэкӏуэжти, щӏэлъы хъуар къыуагъэхьт. Ар щыцӏка зэманырат. Иджы апхуэдэ щыӏэжкъым, шыкур. Иджы сабийуэ пщӏы ирибгъэкъумэ, Адыгэбзэ ебгъэджэну ухуитщ, цӏэр фӏэпщӏын, цӏэр, адыгэцӏэр ухуит, ауэ унагъуэцӏэр ядэкъым иджыри. Унагъуэцӏэхэр Гунэш ди унагъуэцӏэри, ара зетхьэм. Ауэ си пщыжьым Щхъуэхъужьхэ я, си гуащэр Мысрокъуэхэ я. Зыри къыхэхьакъым лӏэщӏыгъуитхум и кӏуэцӏкӏэ къашаи, яшари, къэзышари псори адыгэурэ докӏуэ. Абыкӏи фӏыщ. Зэрыхъумкӏэ гугъуехь куэди япэщӏэкӏа, ауэ бзэр яхъумэфа? Бзэр яхъумэфа, я хабзэр яхъумэфа. Си гуащэм щӏыжиӏэжкӏи, мыдей адыгэм зетхьэ хабзэ гуэрэхэри, нэщхъеягъэми, сытхэми, ахэр къуажэм щызэрахьэу щыта. Иджы къалэм къехыжахэм куэд яхуэмей хъуахэ. Сыту жыпӏэмэ, Тыркум нэхъри хозэрыхь, нэхъри тӏэкӏу макӏуэ апхуэдэу, ауэ фӏырыфӏкӏэ мэшэлыхьу фӏыуэ яӏыгъа я шхынхэри. Тырку ди гъунэгъухэм, Фаризэ шыпс пӏастэ пхуэщӏрэ жари къызоупщӏ, псыхьэлывэ доцӏыху жари, дэнэ щыфцӏыхурэ жызоӏэ. Яцӏыху тыркухэми адыгэм и культурэр яцӏыху, адыгэр яфӏэфӏу щытхэ. Но къафэм и цӏэкӏи, мы тӏур адыгэ къафэм езгъэтхати, ди гъунэгъум и хъыджэбзыр иригъэтха. Уэ утырку жызоӏэ, лӏо адыгэ къафэ жызоӏэри. Хьэуэ жи, ахэм я ӏэпкълъэпкъ зэраӏыгъыр, къызэрызэдэфэр, я къафэ сытхэр ӏейуэ сигу ирохь, сфӏэфӏ жи. Сэсейри апхуэдэу ирехъу жери, яфӏэфӏ адыгэм. Хуабжьу фэ ираплъ. Гъунэгъухэр тыркууи фиӏэ, адыгэуи фиӏэ зэрыхъумкӏэ фыздэпсэум? Джысту дыдэ сыздэпсэум ди гъунэгъуу хъуар тыркухэщ псори. Ауэ хуабжьу фӏыуи сыкъалъагъу, сэри фӏыуэ солъагъухэ. Цӏыху ӏейхэкъым. Ауэ адыгэм и пщӏэр яӏыгъыу щытхэ, фэ ираплъу щыт адыгэм. Фаризэ-тӏэ, унагъуэшхуэ узыхэхуар тӏэкӏу и гугъу къытхуэщӏ, хэт уиӏэхэр, хэт фи унагъуэм исхэр джысту? Унагъуэр мэшэлыхь плӏы дохъу. Дадэ нанэр щхьэхуэ мэпсэухэ. Си пщыпхъуи тӏу сиӏэ, си пщыкъуи зы сиӏэ. Плӏы дохъу, щӏалитӏрэ хъыджэбзитӏрэ мэхъу. Зэгъусэу дыпсэухэкъым, зыр Истамбул дэс, зыр Анкара. Зэпэжыжэ псори, ауэ. Дызэхыхьэмэ сыт щыгъуи, мис мы тӏуми къыбжаӏэфыну. Щыгъуи ӏэнэшхуэ ягъэув, щыгъуи дызэхохьэ, нанэ дадэм дей псори докӏуалӏэри, жэщ хъуху дызэхэс, пщэдджыжьми аргуэру докӏуэжри, пщэдджыжьыр шхэ шхыныр ӏейуэ яфӏэфӏ, я гъусэу шхэну яхуей, яфӏэфӏу мысту щытхэ. Щхьэхуэ-щхьэхуэу шхэ диӏэкъыми, ну, докӏуэ пщэдджыжькӏэ, апхуэдэу дызэхохьэ. Дахэжан, иджы уэ зыпхуэзгъэзэну сыхуейт. Сыт хуэдэ адыгэ шхыныгъуэхэр пхуаупщэфӏрэ Тыркум дей? И гугъу къысхуэщӏ. Шыпс, лы, суп. Тырку шхыныгъуи адыгэ шхыныгъуи фхуащӏэрэ зэрыхъумкӏэ? Сыт хуэдэбзэ пцӏыхухэр уэ? Адыгэ и тырк. Адыгэбзэрэ тыркубзэрэ боцӏыху. Нтӏэ иджысту уи махуэхэр Ботэщей деж щыбогъакӏуэ уи анэш нанэм и дей. Сыт хуэдэбзэ зэбгъащӏэр мыбдей ущыӏэхукӏэ? Урысыбзэ. Урысыбзэри тӏэкӏу зэбгъэщӏарэ? Зыгуэрхэр пцӏыхурэ адыгэбзэкӏэ? Усэ цӏыкӏу псалъэм папщӏэ. Нтӏэ. Къыджеӏэт, дыхэгъэдаӏуэт уи усэ цӏыкӏум. Срогушхуэ си бзэ, сропагэ, щыӏэкъым си дежкӏэ нэхъ псалъэжь. Си щхьэ сэ соӏэт абыкӏэ лъагэу, адыгэбзэ Тхьэм уэ уиузэщӏ. Жансэрий сыту пӏэрэ ицӏыхур? И псалъэ адыгэ, адыгэбзэ, теткъым мы дунейм адыгэпсэ. Хэт уэзгъэцӏыхуар а усэ цӏыкӏур? Мамэ уэзгъэцӏыхур ара? Мами папи адыгэбзэкӏэ къопсалъэрэ? Сыт фызэрыджэгур Дахэжанрэ уэрэ? Абэ цӏу цӏу, абэ цӏу цӏу цӏу, абэ цӏу цӏу цӏу, абэ цӏу цӏу. Дахэжан зэрысцӏыхумкӏэ уэ еджапӏэм ущӏыхьа? Сыт хуэдэ классыра уздэкӏуэр? Етӏуанэ. Сыт зэбгъэцӏыхуагъэххэр-тӏэ? Япэ классыр фӏыуэ къэбуха къыджеӏэт? Япэ классым дэгъуэу суха. Тӏэ иджысту мы мазэм Ботэщей дей ущоджэ еджапӏэм. Ныбжьэгъу цӏыкӏухэр уиӏэ хъуа? Хэт сымэ уи ныбжьэгъухэр къыджеӏэт? Салимэ, Асхьэд, Тембот, Нуриет, Жансэрий. Ахуэдиз къэбгъуэтарэ ныбжьэгъу цӏыкӏуу? И нанэ. Дэн дей нэхъыфӏыр Тыркум ущеджэну е Ботэщей дей ущеджэну? Ботэщейми Тыркуми дэнэ дейми седжэну. Дэ ди унэра нэхъыфӏыр дагъэжейкъым. Фэ фи унэр нэхъыфӏ фагъэжейкъым, ара? Сабий садым уагъэжейрэ? А мыбдейм дагъэжей. Фаризэ, зэрыхъумкӏэ, тӏэ зыгъэпсэхугъуэ махуэу хъуар нэхъыжьхэм я гъусэу фогъакӏуэ. Щэбэт махуэм щыгъуи анэ-адэм дей докӏуэри ахэм дахэс. Абы къыпимыщӏауэ ӏуэху щыӏэ хъумэ, тхьэмахуэ махуэми докӏуэ. Щымыӏэмэ, ди унагъуэ ӏуэху зыдохуэж. Ауэрэ докӏуэ. Нтӏэ, зэрыхъумкӏэ, бзэри фхъума, шхыныгъуэхэм щыщ куэди фхъума, хабзэхэм щыщу сыт яхъума, дауэ я зэхэтыкӏэ, я зэхущытыкӏэ ахэм? Хабзэкӏи мыдей хуэдэ куэд щыслъагъукъым. Ауэ тырку сыт къахыхьэми, тырку къыщӏыхьэмэ, здыхуейм мэтӏысри, щхьэ мыдей тӏыса жысӏэмэ, си гуащэм ахэм ар яцӏыхукъым кӏэрыкӏ жиӏэну апхуэдэ. Ауэ адыгэм мыдей диӏэр диӏэ. Бзэмкӏи дэгъуэу бзэри яхъумэ, тыркубзэ къыхагъэхьэу псалъэкъым. Ди дадэ къыщӏыхьэжмэ, пиджак щӏэмыст, жакет, курткэ жиӏэкъым. Си щӏакӏуэр къызэт жери адыгэбзэкӏэ къогуо. Сэри щӏакӏуэ жызори ипэм сесатэкъым сэри. Щӏакӏуэ жыхуиӏэр пиджак сытхэра, курткэ сытыр идотыж. Щӏыпӏэ дыкӏуэну хъумэ, арабэ жаӏэкъым машинэм щхьэ. Гукӏэ дыкӏуэну жари, адыгэ псалъэкӏэ жаӏэ. Ипэм гу щыӏэтри, гу къэнэжа жари. Ари апхуэдэу. Куэд жаӏэ псалъэжьу хэтху. Си нысэгъум и адэри адыгэщи, зэи зы псалъэ къыхимыгъэхьу, мышылхьу къабзабзэу мэпсалъэ ари. Апхуэдэу къэнэжа цӏыху щымыӏэ къысфӏэщӏти, дэри урысыбзэ тӏэкӏу-тӏэкӏурэ къыхыдогъэхьэ, ауэ тыншу къабзэу мэпсалъэхэр. Уи нысэгъури адыгэ? Си нысэгъури адыгэ, ари къабзэу мэпсалъэ дэгъу. Ну, и адэра къабзэ, езым апхуэдэу куэд ицӏыхукъым. Молодежь щыӏэм мащӏэ псалъэу плъагъуныр адыгэкӏэ. Ауэ си пщыпхъухэр, си гуащэ, нэхъ лӏыжь мыстхэр нэхъыбэу мэпсалъэ. Ар именно Токат щыӏэхэра. Ауэ Къайсэрти, Стамбулти укӏуэмэ нэхъыбэж псалъэу болъагъухэ. Мыдей-тӏэ, уэ уздэпсэуам щхъуантӏагъэм уеса ди хэкур дахэ, Тыркур дауэ щыт абы ехьэлӏауэ? Зыгуэрхэми ари яфӏэдахэщ, нэгъуэщӏми. Дэнэ щымыдэхами уэуейм хуэдэ щыӏэкъым. Зыра. Мыдей дыкъакӏуэми къару къатщтэр ара, къэткӏухьми дэнэ дыкӏуэми. Абыкӏи, ну, дыздэпсэу къалэр удзыгъэ щхъуантӏагъэр щыкуэд. Гъагъэ сытхэмкӏэ фӏы тынш къыщыпкӏухьыну, зыбгъэпсэхуну куэд иӏэщ щӏыпӏэу. Дахэщ, дигу ирохь ӏейкъым. Тыркум дэнэ дей ущымыкӏуэми, болъагъу езым я цӏыхухэри ара, зыгъэпсэхун, шхэн, зыгъэпсэхун, шхэн куэду иӏэхэ дэнэ дей. Уезэшкъым апхуэдэуи. Тыркухэр ди гъунэгъуу куэду дахэс жыпӏа. Сыт къывдагъэщӏагъуэр адыгэхэм, сыт яфӏэгъэщӏэгъуэныр, зыгуэркӏэ къывэупщӏхэрэ хабзэм, ди псэукӏэхэм ехьэлӏауэ? Ди зы гъунэгъур уэ хуэдэ ирехъу жери, си сабийри нащтэ жери, нэхъыжь къыщӏыхьэмэ дыкъотэдж, цӏыхухъу къыщӏыхьэмэ къыщотэдж зыкӏэ игъэщӏагъуэ. Езым я гъунэгъу нанэри адыгэу щытауэ ецӏыхужри, абыми зэзэмызэ и гугъуи къытхуещӏ. Яфӏэфӏ фэ зэратплъыр зэи къащыгурымыӏуи мэхъу. Езыхэми фэ ирамылъу щыткъым я нэхъыжьхэм, ауэ дэ хуэдэу теӏэтыкӏауэ щытхэкъым ахэр. Мо нэхъ урыс хьэлщэну щытхэщи, занщӏэу гу къыплъатэ, занщӏэу пщӏэ къыпхуащӏу, фӏыуэ укъалъагъуу щытхэ. Фаризэ, атӏэ, лӏыщӏыгъуэкӏэрэ абы щопсэу жыпӏахэ. Хэкум къэкӏуэн зыхузэфӏэкӏар уэ уи щхьэгъусэ хъуара е абы ипэжкӏэ зыгуэрэ къэкӏуахэ? Си щхьэгъусэр ебгъуанэ классым хэсу къэкӏуэн щӏидза. Зэ Трабзонкӏэ кхъухькӏэ къэкӏуа, зэ сыщыцӏыкӏуам жи ди дадэхэм зэрыжаӏэжымкӏэ, фащэ ящыгъыу иджыри псэу къысфӏэщӏт жи хэкум. ӏейуэ слъагъуну сыхуейт жи, ауэ сыкъакӏуэри зы цӏыху згъуэтакъым жиӏэ фащэ щыгъыу. Си щхьэгъусэ закъуэра иджысту а ди лъэпкъым щыщу къакӏуэ кӏуэжу щытар. Куэд щӏауэ къакӏуэрэ школым зэрыщӏэс лъандэрэ. Къокӏуэ, мэкӏуэж, къокӏуэ, мэкӏуэж. Ауэрэ а зыра сытми. Я нэ къокӏ, адрейхэри хуей къакӏуэу ялъагъуну сытыну, ауэ хэт мэлажьэ, хэт и сабий, хэт зымыстым хыхьэхэмэ къыхэмыкӏыжыфурэ рутинам хэтхурэ макӏуэхэ. Ауэ яфӏэгъэщӏэгъуэнхэ. Сыт я ӏэщӏагъэ? Уи пщыпхъухэм, уи пщыкъуэхэм, уи щхьэгъусэм, фи дадэм сыту лажьэу щытахэр? Си пщыпхъу нэхъыжьыр учитель егъэджакӏуэ хуэдэу щыт. Нэхъыщӏэр лажьэкъым, ар унэм дэс. Си пщыкъуэри унэ зыщӏхэм мухьэндис жаӏэ, прораб хуэдэу, апхуэдэу щыт. Ара, си щхьэгъусэри программист, программэм епхауэ апхуэдэ. Уэ гу зэрылъыптамкӏэ, бзылъхугъэхэр лажьэхэрэ, мылажьэхэрэ, мылэжьэн хуиту, унагъуэм исын хуиту щытхэ, дауэ я зэхэтыкӏэр абы ехьэлӏауэ? Куэд дэсу болъагъу. А жыхуэсӏэу си гъунэгъу нэхъ ныбжьэгъуу сиӏэри врачу лэжьа. Нануитӏ къыхуэхъури иджысту къэтӏысауэ дэсщи, иджы мэгупсысэ, сыдэкӏыжын, сыдэмыкӏыжын жи лэжьапӏэм. Дэрамэ занщӏэу дыкӏуэжын, дауэ узэрымыкӏуэжынур жызори, сыхуейкъым жи, си щхьэгъусэр ирелажьэ лӏо сщӏэсми жи. Яфӏэфӏ и я фыз лэжьэн хуейуэ обязательнэу ябжкъым, ауэ куэди мэлажьэхэм. Ди дей хуэдэу гъуэгум ди зы нысэгъу диӏэщи, гъуэгум и бухгалтер хуэдэу мэлажьэ, гъуэгу здащӏым фабри фирмэм. Мыкӏи зы диӏэщи, ари учитель, врач куэд, бзылъхугъэ куэди мэлажьэ, щхьэж зыхуейр ящӏэу хуиту щытхэ, ара зэрыщытхэр. Обязательнэу ябжкъым. Лэжьапӏэкӏэ гугъу ехьхэрэ е гъунэжу щыӏэ абдей? Хьэуэ, гугъу ехькъым лэжьапӏэкӏи, ягъуэтхэ. Къэралым и школ, и университет къэбухмэ, мыдэ ЕГЭ зэратым хуэдэу ятри, Къэралым ТОКАТ къэбухамэ, ТОКАТ ущылэжьэн хуейуэ ибжу щыткъым, ди дей хуэдэу. Здыримыкъум уигъэкӏуэну, Ван уигъэкӏуэну, Стамбул укъикӏынущи, мокӏэ нэхъ жыжьэ уидзыну. Дэнэ нэхъ лэжьапӏэ здыхуейм йоплъхэри, абы уагъакӏуэ. Милицэхэри ара, уэ уздэпсэу городым милицэу уигъэлэжьэнукъым, уи ӏыхьлы къыхэпшыну жиӏэнущи, идэкъым. Нэмыщӏ городым обязательно уигъэлэжьэну. Врачхэри, учительхэри ара, дэнэ мащӏэ здэщыӏэм егъакӏуэри ягъэлажьэ, здыхуримыкъум. Фаризэ, зэрытцӏыхумкӏэ уэ уи ӏэщӏагъэкӏэ дэрбзэрыным ухуеджауэ щыта, абы тӏэкӏуи урилэжьам дей упсэухукӏэ, абдей щыпыбдзэжа е пхущӏэмыхьа, дауэ зэрыщытыр? Абдей икӏэ дыдэу здар мис дыкъэмыкӏуэ ипэ нишан жаӏэ ӏэлъын зыӏэралъхьэу зы хабзэ яӏэ Тыркум. Абы зы си нысэгъум и шыпхъум ипхъу цӏыкӏур дэкӏуэти, фащэ схуей жери, сытми фащэ хуэзда тхьэмахуэм и кӏуэцӏ. Кӏыхьу шлейф пыту, а зэр зда мыхэр тӏэкӏу ин хъуа нэужь, сабийхэр щыцӏыкӏум дей пхуэщӏэӏэкъым. Апхуэдэу срилэжьакъым, щӏэфащӏэрэ, хасэм зэ джанэ зытӏущ яхуэзда, тӏани зэ зыгуэрэ нэмыщӏ джанэ, адыгэ джанэ хуейуэ абы хуэзда. Мащӏэ-мащӏэрэ сролажьэ. Дахэжан, Джансэрей, мамэ зыгуэрэхэр фхуида гугъу къытхуэфщӏыт. Фащэ цӏыкӏу, бэхуцей цӏыкӏу. Доктор ида. Данэ? Доктор щыгъынхэр ида, бостей ида, фащэ ида. Фэри тӏэкӏу фыдэӏэпыкъурэ-тӏэ мамэ щыдэм дей? Сыт хуэфщӏэхэр? Мамэ идмэ сэ есть игрушкэхэм сот. Сэри, сэри мамэ садэӏэпыкъу, щӏыбым сопхъэнкӏ, унэ сопхъэнкӏ. Нтӏэ, дохутырым и фащэ цӏыкӏур тхуида жыпӏа? Сыт абы ефщӏэр? Фриджэгурэ, фщыгъыу къэфкӏухьрэ? Сыт щӏыфхуидар ахэр, мамэ? Тыркум ди гъунэгъухэр къакӏуэмэ доджэгу. Полицэ доджэгу. Хуеймэхэ сэ сыжохи йозот. Дахэжан иритӏым. Дохутыр фыхъуну фыхуей, ара къызэрызгурыӏуэмкӏэ? Русым, ну, Тыркуми Русыми дымысыным щхэ Ди дзэ дыдыжыным щхэ, телъи еттыным щхэ, дымышыным щхэ, а щыгъын цӏыкӏухэр Сытми дохутырым де фыщыкӏуэкӏэ фымышынэн папщӏэ, ахуэдэ цӏыкӏухэр фщыгъыу фокӏуэ фэри, ара? Фаризэ-тӏэ, мис, пщащэ цӏыкӏуитӏ къыщохъу фи унагъуэм. Сыт яхэфлъхьэну фыпылъ ахэм, сыт нэхъыбэу тегъэщӏапӏэ фщӏыр сыт? Нэхъыбэу дызыхуейр щхьэгъусэмрэ сэрэ дэнэ хэку щымыӏэми, дэнэ щымыӏэми япкъ яӏыгъыжыфу, я мыгужьейуэ, мыгъынан щӏыпӏэ кӏуэмэ, къыщынэфу, щыпсэуфу, къахэщыфу, ара дызыхуейр. Гугъу дохьти, хьэлъэти жамыӏэу, дэнэ пэрыувэми. Зы махуи зы учителым къызжиӏа, Яхь яхыбогъэтӏысхьэри, къыхокӏыф, жи, дэнэ хэтӏысхьэми, мыр дадейкъым, си бзэгъукъым, сцӏыхукъым, къызгурыӏуэкъым иӏэкъым, жи, мыбым яхосыхьыф, жи, къегъуэт, ныбжьэгъуи къегъуэт, жи, жиӏэни къегъуэт, ара. Нтӏэ, Дахэжан еджапӏэм макӏуэ, укӏэлъоплъ, еджэныгъэми нэгъуэщӏми, болъагъу сыт дауэ хъуми. Уэ уздеджа еджапӏэмрэ мы сабийхэр здыщӏэхьа тырку еджапӏэмрэ сыткӏэ зэщхьэщыкӏ? Тыркум хуабжьу сабийхэр ӏэтауэ яӏыгъыу щыт. Сыхьэтыр пщӏым дей щагъашхэм дей телевизор хуӏуахын, абы ирагъэплъыну, уэрэд ирагъэдэӏуну, зэранми, къэтэджми, хэт щӏэкӏми, къыщӏыхьэжми, хуабжьу сабыр я учителыр. Ди учителри адыгэ щӏалэу къытхуэза, Акъбашхэ яуэ, хуабжьу япылъ. Сабийхэр куэд, ауэ тетрадыр зэӏыптхъати, е мыдей мыр умытх, мыдей умыцӏалэ жоуэ жаӏэу щытхэкъым. Дэ ди дейкӏэ нэхъ сщӏыхуейр арат, нэхъ дисциплинэ. Къузауэ яӏыгъкъым. Къузауэ яӏыгъкъым. Сыт хуейми, мыхэр цӏыкӏу жари ара. Куэди мысту ирагъэкӏуэкӏхэкъым, класснэ хуэдэу. Ара, сабийхэр нэхъ ягъэджэгуным хупыщӏауэ щытхэ. Зэреджэр тыркубзэ. Тыркубзэкӏи доджэ, дотхэ. Первэр абыкӏэ къэдуха ипэрей классыр. Иджысту урысыбзэми нэхъ псынщӏэу тхущӏэкъун дыщытщ, нэхъ псынщӏэу еджэн щӏидзэжа. Адэ дыщыӏэхукӏэ садикым мыкӏуэху урысыбзэм сыпыщӏауэрэ езгъэцӏыхумэ езгъэцӏыхуурэ, арщхьэ тщогъупщэж садикым кӏуэмэ, махуэ къэс къыпхуащтэкъым, махуэ къэс пхуеджэкъым унэм. Иджы тӏэкӏу тлъэщӏыхьэжын щӏэддза мы мазэм. Нэхъ дахэуи дытхэт хъуа урысыбзэкӏэ. Тыркухэр зэрытхэр зэреджэ хьэрфым хуэдэ, Дэдейм хуэдэу нашэкъашэу тхэ яӏэкъыми. Нашэкъашэр тӏэкӏу къехьэлъэкӏа. Къызэгъэпэща хъурэ абдей адыгэ классхэр, адыгэбзэм, псалъэм папщӏэ, сабиипщӏ хуэдиз, 90 хуэдиз щрагъаджэу. Дауэ щыт абы и ӏуэхур? Къайсэр къалэмкӏэ щрагъаджэу соцӏыхухэ сабий нэхъ цӏыкӏухэр. Яхуеймэ, ирагъэджэфын, ауэ иджысту дерсхэр куэду кърат жари, анэ-адэхэм тӏэкӏу ямыдэу щытхэ. Нэхъыбэу еджэу щытыр хасэм дей езым я курс хуэдэу къызэӏуахри, еханэ классым къыщӏэдзауэ кӏуэ сабийхэр соцӏыху, ауэ мыхэм хуэдэу цӏыкӏуу кӏуэ зэрагъэцӏыху слъэгъуакъым. Хасэм дей ирагъаджэ иджысту. Ауэ нэмыщӏ къалэшхуэхэм Стамбул хуэдэу, Къайсэр хуэдэу, езы еджапӏэм дей къызэӏуахри, егъэджакӏуэри кӏуэурэ абдей щрагъаджэ адыгэбзэ. Апхуэди соцӏыху. Адыгэцӏэ дыдэхэр яӏэщ мы хъыджэбз цӏыкӏитӏым, ди дейкӏэ фӏамыщыжу куэд щӏауэ. Дэнэ къикӏа ахэм я цӏэхэр хэт фӏэзыщар? Фӏэтщӏыну дымыщӏурэ, дымыщӏурэ дыкӏуэурэ, си пщыпхъум и щӏалэ цӏыкӏур и телефоным сыт щыгъуи Дахэжан тетхэт, къикӏми, къищӏми, пщэдджыжькӏэ къэушыным щхьэ уэрэд къеуэри, псори Дахэжан уэрэдырэ. Ара нэхъ мыст дызыщӏар, Дахэжан фӏэтфӏэщ, Дахэжан фӏэтфӏэщ жиӏэурэ. Куэд адыгэцӏэ зэрахьэ, етӏуанэ цӏэхэр тыркуу фӏащ, зыр адыгэу фӏащхэ. Куэд адыгэцӏэу къыщокӏуэкӏ. Сытми Дахэжаныр щӏалэ цӏыкӏум фӏищӏа хуэдэ хъуа. Жансэрийри къыщыхъум зы нанэ гуэрэ диӏэу щыта къуажэм. Си гуащэм куэдрэ и гугъу ищӏыжт Жансэрий нанэ жаӏэу. Ар абдей цӏэр ипэ дыдэ къызэхэсха, ауэ щымыӏэж къысфӏэщӏт а цӏэр. Арщхьэ хасэм хъыджэбз куэд къэфэну макӏуэ, куэди еджапӏэ макӏуэри, куэд Жансэрийуэ щыӏэ абдейми. Ари си пщыпхъум и къуэ цӏыкӏумкӏэ къикӏри, ари фӏэтщӏа хъуа Жансэрий. Нтӏэ, мамэ зэрыжиӏэмкӏэ, цӏэ тӏурытӏ фиӏэ фэ цӏыкӏуитӏым. Фи цӏэ етӏуанэхэр сыт хуэдэ? Дахэжан? Дианэ Гюнеш. Жансэри, уи цӏэ етӏуанэр сыт хуэдэ, Кӏукӏуэ? Алимэт Гюнеш. Аха. Къэвгъэзэжын фи гущӏагъщӏэлъ? Къэдгъэзэжыну си щхьэгъусэр нэхъыбэу ара зыхуейр. Сэри сыхуей сабийхэр иджы къакӏуэу, яхэту, я бзэр, я хабзэр, я лъэпкъым яхэсу къэхъуу сыхуей. Алыхьым жиӏэмэ, догугъэ къэдгъэзэжынуи. Къэкӏуэжын зи мурадыр уи щхьэгъусэ закъуэра, уи пщыкъуэхэм сытхэм апхуэдэ мурадхэр яӏэкъэ? Псоми яӏэ. Си щхьэгъусэм сэмэркъэури къыжраӏэ, зэ пэжуи къыжраӏэ. Уэ кӏуэжи, дыныздэкӏуэн тхузэгъэпэщи, дынэкӏуэну жери. Куэди къыщӏоупщӏэ ӏуэхухэр дауэ щыт, жи, лэжьапӏэ сытхэмкӏэ. Абыкӏэ нэхъыбэ хъумэ, абыкӏэ дынэкӏуэну жаӏэ, ари яхуей. Итӏани хэкум и дахагъми яхуей, я щӏонэцӏу мысту щытхэр. Яхуейхэ куэд. Зыми тхуейкъым жо жиӏэу зэхэсхакъым. Псоми къакӏуэу щыхьэщӏэнырами, куэд дыздэшэ жаӏэурэ жаӏэ. Дэри дыкъокӏуэ зэпытри, яфӏэфӏ, яфӏэгъэщӏэгъуэн. Фаризэ, Тхьэ уигъэпсэу къызэрытхуэкӏуам папщӏэ, икӏэщӏыпӏэкӏэ фи мураду фиӏэр къывдэхъуауэ, фэ фызэрыхуейм хуэдэу хэкум къэвгъэзэжауэ къыщӏэкӏыну Тхьэм жиӏэ. Дахэжан, Жансэрие, фэри Тхьэ фигъэпсэухэ фыкъызэрытхуэкӏуам папщӏэ. Упсэу. Ди пщэдджыжь нэтыныр и кӏэм нэсащ, ауэ адэкӏэ къытпоплъэ махуэ псо. Ар дапхуэдэу игъэпсынуми хэти хуитщи, дэтхэнэ зыми узыншагъэрэ гукъыдэжрэкӏэ дыныфхуоупсэ. Фӏыкӏэ.